rau nej txhua leej txhua tus los kuv lub internet tsis ua hauj lwm zoo li thiab. Nyuam qhuav loj hauj lwm txog ntua no xwb na. Ces los tev tshuaj, pom tshuaj tuaj txog lawm ces tev tshuaj rau nej saib os. Nej tsis yuav ces thiaj nej tsis tau na. Thiab cov tshuaj no lawv nyuam qhuav khawb tshiab tuaj xwb na, nws khawb kiag tau xwb ces nws muab ziab kiag kom qhuav kom txhob hnyav hnyav xwb na yom, txhob hnyav heev heev, ces nws xa tuaj xwb na. Ces tuaj txog hnub no lawm. Yog hais tias nej xav tau cov tshuaj Flash Flash es nws tsis tau tus kuab tsis tau ploj na, yuav cov no. Cov no mas nws tus kuab tshuaj tsis tau ploj kiag na. Tuaj no paub, tshuaj zoo plab, zoo mob plab kem, mob plab kua txob, mob plab ulcer, zoo tag nrho ib puas tsav, nej paub cov tsw ntshiab tsw heev, tsw ntshawb lawm tus tshuaj no. Xav tau ces kom tswj nrawm nroos no thiaj tau noj. Cov no mas nws zoo tiag tiag os, thiab nws zoo rau txiv neej muaj zog thiab nws zoo rau poj niam mob plab kem mob plab kua txob. Yog hais tias koj lub plab mob mob es koj noj tsis tau zaub mov li, koj noj tag los pheej mob mob plab tsom tsom noj tsis tau li na, thiab tsis tas li ntawd koj lub hauv siab ntxhia ntxhia los ntxhia ntxhia tshaj plaws los kaus siab mus tom nraub qaum na. Ces los noj cov tshuaj no thiaj pab tau koj tus kheej xwb na, nws tsis yog hais tias kuv hais rau cov uas nej mus nej twb tag tswv yim los nej mus doctor los doctor kuj xav nej tus mob, nej mus nais mom nais mom kuj xav nej tus mob li no ces nej tuaj mus noj tus tshuaj no na, tus tshuaj no yuav tus yuav pab tau nej os. Tab sis zoo sab no nws pom tsis zoo sab no na. Tig sab tom no. Sab no pom xwb. Tus no na, tus no tuaj txog na, tuaj txog lawm lawv khi no Thaib thiaj pub xa na, rov qab tuaj txog rau ib co lawm. Yog hais tias nej ho xav, nej tshuav leej twg tsis tau laib thiab nej ho muaj mob li kuv hais, cov tshuaj no tshuaj cag txiv nees ntsib, tshuaj zoo plab zoo nyuv, zoo mob plab, mob plab kua txob, mob plab, hu hais tias koj mob plab xwb mas mob plab xeev siab, noj tsis tau mov, noj mov tag los mov, hnov mov lub lub, mob plab mov tsis nqig na. Noj tus tshuaj no na, nws zoo tiag tiag na, tus no mas peb noj peb tsis ntshai na. Thiab tsis tas no yog koj yog ib tug poj niam koj muaj mob es koj lub cev qhuav qhuav na, koj tsis nyiam txiv neej los koj noj cov no mus no, koj noj tag ib tug no xwb koj yeej mloog tau tias pab tau koj no. Ok, ces hnub no nws tuaj txog lawm, yog nej cov uas nej xav tau na, nej tseem tsis tau tau nej ho tos. Tus nej tsis tau paub los yeej tau, hnub no kuv hais kom nws laj laj xa tuaj ces kuv yeej kom nws xa kiag 25 kis lus tuaj na. Rau qhov tias kuv noj loj teem na, loj teem thiab ces hais kom nws xa 25 kis lus tuaj na. Thiab ces no ib nyuag loj zog thiab os. Ces nej noj tas nws tsam nws yeej tau ntau zog thiab mas. Yog lawv muab khi no mas Thaib thiaj pub xa tuaj na. Nco ntsoov hais tias yog koj mob plab kua txob, koj noj mov los mov lub lub hauv siab, mov tsis nqig no, mob plab kiag xwb mas nej mob mob li qhov kuv qhia ua ntu zus os. Ces los noj tus tshuaj no na, tus tshuaj no nws nyuam qhuav khawb kiag tau li ib hlis ntau no xwb na. Lawv nyuam qhuav khawb kiag tau li ib hlis ntau no xwb ces nws tseem tsw tshuaj heev, tsw tsw ntshaw lawm, tsw tsw tus kuab tshuaj heev thiab. Nws khawb lub caij es, yog lub caij ntuj es qhua na, lub caij ntuj qhuav no ces nws tau tus kuab tshuaj nws tseem nyob na. Thaum lub caij ntuj nag no mas nws tsis tshua muaj kuab os. Nws khawb lub caij ntuj nag ces tus kuab tshuaj no tsis tshua muaj na. Ces nws zoo li no. Ces kuv muab peb tug no los sau rau nej xwb, yog hais tias nej ho xav hais tias nej leej twg muaj mob, muaj mob li qhov kuv niaj hnub piav, ces kav tsij tuaj yuav no, nws xa tau npaum li no tuaj txog lawm. Ua li peb hais tseev nej yuav mas tseev nej noj li na. Thiab muaj peb tug hais tias lawv noj tag yeej zoo tiag tiag li os. Yog tias nej muab rau nram nej txhob ua siab deb li os, nej paub hais tias nej noj ib tug no pheej yig pheej yig xwb no nej mus noj ntawd maum cov noj tau tsheej pua tsheej phav mas twb tseem tsis zoo thiab na. Tuaj txog lawm kuv thaij me me rau nej saib. Ib tsam no kuv mam li muab thaij video xwb na. Kuv tau muab ziab qhuav qhuav mas ziab tsis qhuav mas hnyav heev, tej tug no loj loj kawg li lawm na. Tsis tshuaj tiag tiag. Xa xa nyuaj heev.